Panie, nie mogę skończyć pacierza, co każe przebaczać wrogom, Bóg ich na ziemi ukaże. Oj, Paniczu mój drogi, na cóż Tobie było ten pistolet przykładać do białego czoła? Pamiętam, w lesie oko miesięczne świeciło, szedłem, a ciągle za mną ktoś: Grzegorzu! Woła. Szedłem po lesie, nagle widzę me dzieciątko. Na wrzosach krew czerwona płynie jak rubiny. Nie wspominaj mi o tym. Szatańską pieczątką Pan naznaczyłeś czoło, giniesz z owej winy. Widzi Pan? Człowiek siebie nad brata miłuje. Gdy Bóg karał Kaima, a on zabił brata, więc każdy, kto się kulą zabija lub truje. Przewidziałem nieszczęście, lecz śmierć z ręki kata. O drogi Panie, pociesz mnie, mów do mnie, pisarzowi napisać każę Twoje słowa. Synu, na jaką idę śmierć? Na rozstrzelanie. Bądź zdrów, mój wierny ojcze. Polska już ostygła, umarła i na wieki, jak magnesu igła na północ obrócona, w Sybir patrzy mroźny. Z dala trup tego kraju zdawał mi się groźny, marzące o podbojach myśli nieraz zwichnął. Przyjechałem, trup zadrżał, nawet się uśmiechnął. Dalej więc Europę jak jabłko rozetnę, a nóż zatruty obie zatruje połowy. Króle, dajcie mi pokłon koronami z głowy. Ha, ha, albom ja wielki, albo świat ten mały, albo głupi świat cały, albom ja rozumny. Któż to? Brat mój. Jak się masz, Kostusiu? Co słychać? Wasza cesarska mość. Niech, nie możesz oddychać? Widać, żeś się tu śpieszył. Czemuż ci tak śpieszno? Zapewne mi przynosisz jakąś wieść pocieszną. Ha! Wasza cesarska mość! Kazałeś? Mów śmiało. Rozstrzelać! Ha! Tak mi się, bracie, podobało. Niech wasza cesarska mość odwoła! Niech raczy odwołać wyrok śmierci. Książę, co to znaczy? Proszę waszej cesarskiej mości, niech ten człowiek żyje. Nie traćmy czasu, chwili mgnienia pobieg. Oto ułaskawienie, pióro. Pióro moje spisałem na wyroku śmierci. Przy nim stoję. Wasza cesarska mość niech stawi Żyda na papierze. Byle podpis, do krośce. Bracie, mówmy szczerze. Chcesz ocalić Kordiana? Chcę, chcę, chcę. I właśnie dlatego zginie. Co? Co? Bracie, skończmy waście, spać mi się chce. Dlaczegoż wasza mość cesarska nie chce tej małej łaski? Ja ci tron darował. Bracie, pohamuj wściekłość, co nozdrzami parska. Przebacz, wasza cesarska mość, będę hamował. Lecz proszę, niech ten człowiek żyje.